doi hita. Baik kamu maju alu-alu nami tua mata nomor 2 di bata. Mau lihat mana malo nami nunga dia lulu ko tua mata di bata. Dison jong-jong dohami di joloni raja inatta sori pada soksoni raja na liat na lolo asang giat dibuat na sida di tangyang na diulat tadi baga sa sadarion asa labo atong songo sinodang ni bulan tiur songo mata nyari asa totong di baga sa sadani roha hita doho dos ni roha atong namalo nami alu-aluhod damang majo tomata raja inatta sori pada tu raja na liat na lolo. Mauliate mana malon nami salu na pangiduan nami nung ngadioloy ho. Saunari pe ala marmula don nauli, marmula don nading kadito pa amatan nomor 2 di bata. Baik di hami godang mulai-mulai. Mauliate mana malo nami sonari naing marsobahami to matari bata marsobahami to mataraja inatta sori pada asang kiat molo tung adong akan nahurang lobi di pangalaho nami di bagasa sadarion asa songone dok ni upama gala-gala si teluk berdagul-dagul molo tung adong akan nahurang lobi asa tuhat tama na mga apul-apul atong beda mang masopa nami to matari bata to mataraja doh raja nalia na lolo. Mauliate ma namalon nami di sana ripe neng mangaliat mahita rak do yanak koton alai adorak so mangaliat tita jumulo majo akamang boru molo pe akahusan hami hula-hula muna jumulo mangaliat las maroha mudisi anon pasaton nami do tikiro sangap tuhamu amang namalon nami neng mangaliat mahami mangaliat ton anak do parumain namion asang giak marurat toro marbuluk tu gijang liak gabe liak horas dihami saluho na bama godang liati.
Mula tema namalo nami. Sonari be neng marmeme mahita tuana doho parumain asa maju hamu 2 lakh 7 anak doho parumain. Jadi amang namalo nami dilas ni rohanami apalagi pernah kok ni matani arion neng Roma hami lau marmeme yanakon namion laos baik damang ma godang siuk-siuk asa marsi siuk-siuk kami dia akan maranggi soksoni nang mardonga tubuh baik ma godang marmeme. namalo nami. Isonari pe diho anaha soksone nang parumain terlumubi pe abang niba nong nong nang akang nami. Dilas ni rohata akang rodohami lapasahaton las ni rohanami. Molo pe tuksongoni naboy terpatupahami sabi-sabi nami manang silas ni rohanami tu anak doho parumaita politiko las marohamuna asa songon edokon upama madohonon nami tinitik masyopa golang-golang pangarahuna oti susadia naboy terpatupahami sa itu hattama namanggohi pasu-pasuna jesonari pe dihamu akamang boru ala nong saisian hami hula-hula muna partikianon doho sangap hupasat tami matuhamuna. Jadi mulai tema di raja di hula-hula nami
do surata ita ka boru bere bebere do simatua di boru sudi. Maula tema di tuhata, maula tema nang di hita saluhuna, tarlumobi ma di tulang nami dohok na tulang di bagasat tikion. Ima naung majalo pasu-pasu pardong asaripeon, sian tuhata sian bagas joronai. Sialani hami pe sian boru muna, bere do ibe bere muna saluhuna, disok kami akarajan ula-ula. Matutu ang Makalason di persohok ni tulang dohok na tulang nami bagasat tikion. Siang giak ma di pasu-pasu Tuhan, rumah tangga na berbahagia, rumah tangga situruon, matutu. tujuan narion. Siang giak ma tumibu di iliat Tuhan akka pasu-pasuna di tulang nami dohok na tulang nami. Jadi suang-suang ni makaraja ni hula-hula di bagasat tikion romahami lau madapot kamuna mano-mano pahamuna saluhuna ka hula-hula nami malotung pe holan tulang dok na tulang nami na boy usop-usop pahami ka raja nami Matutu ang martanyang mamutu amat tadi bata siang giat dilihat Tuhan tuhami akka gurang dia kepasaria tujulan naron asa boy wamuna saluhuna hula-hula nami boy usop-usop pahami so ni majolo hata siya kami parboro muna akaraja nami raja dulaulan nami. Mauliat emang boru. Jadi soni madia muna namalo nami. Roma kami manoba hulaulan nami saluhuna bedamang ma musik siani edeuriai ma baik kamuna.
Jadi sunguni makarajan ula-ula nami Oh, lamang bro. molotung pe sunguni nabui rohami lawan dapat tukang na salu na kahula-ula nami las marwani bada las marutodi martangi yang mau tomat dari wata sanggia di tuat di kami kagawe na niula tu siruna kapapanan nami tujulan naron asabui unja gersani dope nalau pas atau nami marado kamu salu na ula-ula nami sunguni masa kami kapar geleng muna salu na buti makarajan ula-ula Mau lihat ma amang boru lae ito soksoni bere nami terlumubis metuani boru tuk takas do di haroro muna ro manopono bohami saluhu na hula muna dang terbalos nami ngoni saluhu nai marhiti tangyang nami sa itu hatta nama balosoni marlupi gada matutura sa gabi na lula. diulan ni tangan muna sinur na nga kapapana muna tuhuras na nakamu saluhu na pasupasuan matutu. ni itu hatta asasongan na dokon ni upama madohonon nami hau balo para saran niliang-liang horas mahami hula muna na macalo tugabe na hamu para kilingon nami na mga lian matutu sonari be akamang boru asa mga radi hamu alanong ro hamu law manopanopa hami pe roma manabi hamu amang namalo nami Pauli ate bakaraja nami. Tunglas doro nami bakaraja nami majalo. Dia ka sabi-sabi na sakamuna hula-hula nami. Alai mabertiki mai takaraja nami. Totong ma tangyang munay ma. Nabaling argahian di hambak karaja hula-hula. Malotung pe mungsaha mai sabi-sabi na sakamuna hula-hula nami. Buti ma mauliate mamang boru dinong marsadani roha hamu aturan na niyan ng rodo hami law manabi hamu alay songoni pa di dokon nakamang boruta dihitak ka na marhamarangin na mardohat tubo molo pe tung sota sabi-sabi na sida to di tama namang gongom na sida te asa songoni doko pa mamadohonon nami si morang monang asa pinati ko kujur may na dito pinitapian manak tudiha mo sa luhut na perkelengon na mga laka tusima na bota parsaulian matutu boha isi mahita manggohi hulay-hulay ma. mauliate ma amang namalo nami alanong say tuani godang nami hubuat tami asa binua ay tio binay tu panuhatan bay si tio padomo tu kodak kasahatan hula-hula nami naro sa tuba rapdo robongan ni hula-hula nami sa luhuna raja nami alanung selesai kami mabuat tuan godang nami gorahonon nami mahamu raja nami asaro mahamu tupogon ni alaman nami on nung arade kami lau macakot di haroromuna amang namalo nami adorak soro hula-hulay bajo panomonomon
majolo dihami songot tua ni godang dihami godang mula-mula. Malo nami. Tempat persibata. Ala na yung Roma kami lau manopa sa luhot na hula-hula nami rak doa karombongan. Bay damang magodak sobay. Atasongoni makaraja nami. Si palas roha marhite ite hepeng so katari nama tua nama dokon nihutur dakka dakka kadek de abeng ebeng
rohamu marsoba tuhami hula-hula muna di patu pahamu do martiti tehepe. Matutu Saya raja di nami. pasu-pasu tuhatama di hela do borunami. Matutu. Asa tubuh lak tubuh sikoru jada tubuh bunga-bunga. Tubuh anak mana sida tubuh boru ngamuna mesor marsoba. Matutu. Songon di bagasan o pasonala nung arohamu marsoba tuhami. No ang peak mang boru mangarade mahamu asarohami laho marmeme helanami do boru nami. Mauliate raja Alay nami. molo petung holak kelanami do boru nami. Nahu memehami kamang boru las marohani bada muna las marohani tapi muna songoni masih dohonan nami tuhamu Gabi tulang gabi. jadi lau songoni matuhamu permusin nami. Asabor hatami lau marmeme helanami do boru nami. Badamang ma godang marmeme.
Ananunga sipul hami lau marmeme hela nami doh boru nami. Hatan ina matuan nama doko binu ma tio bina tupango hatan. Baik damang masih tio las padomu ma tu hasata. Matutu. Kamu baru nami. Baik kamu ngato tikar ni hula-hula tahun.